ঠিক আছে হ্যাঁ ভাই তো ঘুরে মোটামুটি তাই গিয়ে টিকিট বাজে করা দরকার না ঠিক আছে খালি দিতে দাও ngam se watero phai ke ta oro chini media no puilano ani kha kamte osatir ni kha kamya pharo ya hasen joto lukurokno osatir kha kamya pharo jungkini ani bararam churbe edisi constitution bisun khobjak joto osakaima jagao chini bobagar naikol khangbai te chini honorable cm ni tibul khangbai te chini amne joto leaders ni chaite khangbai chini ram chandraghat amsa je puja kaimani more than 62 jaga chini visit khokya mia bai chini visit khokya dai joto jaga thane chini de chuptui eba chini puja komani joto adon solution ham jami yapan gare chini chubakha yakhala kya te ama haino chini bobagarani naikol khangbai bini khanchani khanbai te chini amsa ama haikani chini joto khanchilai chini sani tero joto khamya phran bisin chini hatum phajake paralai tongo ama haikani phani bisira hobo amoni paralai nai te amona ani thani kaisa suri muktonai chini asateli bisite joto ni nukhungo hamsawi jani de dreams of fulfilling thung te joto hampurin kaunti ani suri mukton bagai tang taklai bisio simida omo haikai je osamata kai ma jagao thangai berai taklai bisi sidia ang 2019 ni simino election contest kene simino every year ang je chuti joto chini motai kai ma jatha chini lukurokno layo ke bornang je sidan ang anjaman ade mukmo ya hamjaman ma